Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tho ṭhami kan biapi kan Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk tuzing ka. Voikhat cu tu Florida hin Florida kal ban cu nan thei lai. Florida khi Holy Lands an timi um. Pathian atu Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak zoh khawhnak mu tate bak hin tuah ve tu Jerusalem bantuk te khi a thianmi hmun an ti le maka kha va kal ahcun maka kha drama thawn khan piah ve Jesuh kha cross cungah an thai i a thi a tho ṭhan ti bantuk kha an piah Holy Land an ti mu maka cu nuva hna le nu a nupi nu i a nu le a vapa le nuva hna le a nupi i a nu khan kal ti si an kal i rualo pin khin maka khan a nu kha thi a nu kha thi le Hika hin na vui si ahcun thongthum lawng dih lai. Sinain nan khua lei ah na kirpi ṭhan si ahcun thawm 30 a dih lai ee ti. Kha an pa nih ka hin vui ko seh. An nu nih kha ka hin vui ko seh ka nu hi. Zeilo thong hnih le thong thum lawng pei dih lai cu a fawi tuk hi ti. An pa nih a duh lo. Poi lo kan kirpi lai thong 30 kan lian ko kan lian ko lai. Kan khua kan tlungpi lai ti. Ziah na duh lo US ram chung te ah aa lo ko ci te ti. Si lo ka duh lo bia si lo. Hika hin aw a thimi pa kha ni thum hnu ah tho ṭhan le tho ṭhan sual lai ka duh lo. Ka chim duh cu Jesuh Khrih tho ṭhannak a ṭhawnnak kha ka chim duhmi si. E Johan thawngṭha pakul chungah pakul 11 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Mary Magdalene kha thlanzonak kha a va kal hmasami minung a sin kha ka lungthi chung rian ṭuan ngai. Zeirong ah dah Jesuh Khrih a zultu hna hi lamkaltu hi 12 cungah hi zeirong ah dah ahohmanh nih phan hmasa lo i Magdalene Mary Magdalene thenthen hi bi zeilo thlan zong hmasa ding ah khin a phan hmasami zeite khi dah a si hnga timi te khua ka ruat hna. Hi hi a ka hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si cun Jesuh a um chung vialte Jesuh Khrih nih a rianṭuannak chung vialte ah hin lamkaltu a umnak paoh ah hin Mary Magdalene zong hi aa tel pengmi a si. Jesuh hnu zulhmi aa tel pengmi a si. Jesuh hnu a zulh lengmangmi minu te a si. Jesuh Khrih cross cungah an tah i a cheu cu an thli dih an um ti lo caan zongah khan Jesuh a thih tiang kha a zoh i a ṭap i a zoh pengmi kha Mary Magdalene si. I mai thazaang ka la ngaimi cu zeidah si ti si cu a va kal i zarhpini zingka te cu a van tho i a va kal i thlan innka kha ar ummi kha hmuh tikah khan a va tli ṭhan i lamkaltu hna kha an au hna. Peter le a hawi khan rai pahnih kha an ra tli an zoh tikah khan Jesuh Khrih a um ti lo timi an hmuh le cangka te khan annih cu an kir ṭhan. Hika hin Mary Magdalene cu a kir ṭhan lo. A kir ṭhan lo i a ngaihchia bu te a lungkuai bu tein kha thlan chungah cu a va luh ve le A va luh ve le a lu Jesuh Khrih ṭhutnak inn ah a lu le pakhat a ṭhu a ke le pakhat vanmi nih khan ahodah na kawl an ti kho. Jesuh Khrih kawlnak kong kha a chim. Ziah na thei lo maw a tho ṭhan lai pen ti cu ti. Mah in kha a nu le aa mel ṭhan i Johan thawngṭha chung zeidah kan hmuh ti cu Jesuh nih Jesuh nih Mary Magdalene kha a van chawnh ee. Mary, zeiruang ah dah na ṭhat ko? Ahodah na kawl ee ti. Ka Bawipa, ka Pathian hi ka kawl ee, na lakmi um cu na chiahnak te kha ka chimh tuah law ka va lak ṭhan lai ee. Mah ti khan Jesuh nih ahodah si timi kha Mary hmai kha a lang ee ti. A lang tikah cu a Pathian a simi kha a hmuh tikah khan Rabboni ti le Hebrew holh in cu ka sayapa ti a au le ka tong lai ti le Jesuh nih ka tong rih hlah ti. Va kal law lamkaltu vialte kha va chim hna law ti. Hika hin ka lung Pathian ka lungthin chung rian ṭuan taktakmi cu hi tluk lamkaltu minung palei nih Peter hi tluk Peter a thimmi pa hmanh kha a zulh thlan in a kir tikah khan thawngṭha a kir lo. Thawngṭha a kir lo. A kirmi cu a phi ngei lo cu. A hawi le a hawi le va tom te hna zongah khan Jesuh Khrih a um lo timi zong amah cu a phi si. Peter nih a phi a ngeimi kha thawngṭha pakhat hmanh ngei lo. Sinain Mary Magdalene cu a kir ṭhan tikah khan a hawile sinah zei bia dah chim? Jesuh tho cang e ti. Hallelujah! Ka chim duhmi cu lungthin tak in Jesuh Khrih a hngahmi nun ah hi thawngṭha um. Hallelujah! Jesuh Khrih lungthin tak in kekkuai taktak in a aumi nun ah hin Pathian khuaruahhar lam. Cucu hlan taktakmi kan hmuhmi si. Mary Magdalene hi khuachia Luka thawngṭha chungah kan zoh si cu a chungah khuachia pasarih um i Jesuh nih a damtermi nu te kha a si. Hi nu te nih lamkaltu hna hi Jesuh Khrih an zulh lengmang ko na tein a zeirung thengtheng ah dah hi tluk pa ṭhawngṭhawngpi lak hna i Jesuh Khrih a tlaihchan khum timi ka van zoh ṭhan tikah hin Jesuh Khrih ti ṭhan ah a rak um timi aa fiang. Jesuh he neihniam tein khua a sa timi fiang tein hmuh khawh si. Zei bantuk in dah Jesuh he neihniam tein khua a sa ti si cu Jesuh ke hrang ah ṭhu lengmang kha si lo eh. Jesuh a chimmi bia te kha zeitin hmanh ah philh lo i a ngai lengmang mi nu si timi kha a lang. Hallelujah. Jesuh ke hrang ah um ti cu Jesuh a bia a hla chungah kha thupi a pilmi minu a si timi kha a nunnak fiang tein van hmuh khawh si. Cu nunnak kan van hmuh tikah khan aw kanmah lei cu si selaw atu hi kan dih lai in khua lei na um selaw a mui hlan ai khan thlan hna khan va kal hna selaw kan kan ṭih pah ko lai. Nangmah lawng te rak um law ti selaw kan um ngam ti lai lo te kan ṭih kan ṭih khom lo. Sinain ka thinlung a thazaang lak tukmi cu nihin ni ah hin Jesuh Khrih lungthin tak in na au i na hngah ko si cu Jesuh Khrih nih nangmah na sinah thawngṭha an pek hrimhrim lai. Aw kan Khrihfabu chungah kan fanu le kan fapa le ca kan mitthli kan lungthin taktak in mitthli kan thlak si cu Jesuh Khrih nih zeitin hmanh philh lai lo. A theih hrimhrim ko lai. Hallelujah! Jesuh Khrih nih philh lai lo. Na lungthin taktak in Khrihfabu ca thla na cammi kha Jesuh nih zeitin hmanh ah philh lai lo. Na mitthli tla bu in na innchungkhar ca thla na cammi kha Jesuh nih philh lai lo. Hallelujah! Kan fanu le kan fapa le ca thla kan cammi kha Jesuh Khrih nih zeitin hmanh ah philh lai lo. Hallelujah! Tuzing ah thari thasang ka lak thami cu Jesuh Khrih thlan a zawm hmasami Mary Magdalene hi atu ni ah cu Bawi Khuang Thang te family an si na ka lungthin thai rian tuan ṭan. An sinak nih a tling lai lo, an thil ti khawhnak zong nih a tling lai lo. Sinain Bawipa nih na sining a tling le tling lo kha a duhmi si lo. Na thil ti khawhnak a duh le duh lo kha si lo. Na lungthin kha a duhmi si. Hallelujah. Cu lungthin na an tuah khawhmi si cu. Cu lungthin na Mary Magdalene cu Bawipa sin a phantermi si cu. Hallelujah. Ngeih hlei ca si lo cu. Tuah khawh hlei ca si lo cu. Cu lungthin ah khan hmunhma a ngei cang hnu ahcun a va phan ko. Hallelujah. Cucaah cun ka zumhmi cu Bawipa nih khuaruahhar an ca tuah piak lai timi ka zumhmi si. Hallelujah. Ni ni ah hin Jesuh Khrih hi kan lungthin taktak in kan au ko si cu kan lungthin taktak kan i hngalhchan ko si cu buai ding pakhat hmanh lo Pathian chungah pe ko. Nan thinphang hlah u. Catialtu nih ca tial kawl tum cu na thinphang ahcun nangmah na tuahmi si caah a si. Bawipa nih a tuah timi na hngalh si cu thinphan awk pakhat hmanh um lo ee. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah hin cu Mary Magdalene a nunnak zoh tikah Jesuh Khrih i an pehtlaihnak a feh zia le a lungthin chung i a um zia le a chia zia kha kanmah zong pumpak cu kan nunnak i lang hna usih law Nifatin te kan nunnak hi Bawipa hi kan lungthin taktak i kan au ko i Bawipa hi kan lungthin taktak i kan i neih ko si cu mi pathum te kan si zong ah kha aa lawmh zungzal khomi na si ko lai. Hallelujah! Mi pahnih te thla nan cang zong kha na thlacam kha tuai ko lai. Hallelujah! Zeidong ah dah kan lungthin kha amah ca hmunhma kan ser caah a si. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni ah tuzingka kan dihlak hrawmh kan duhmi hna cu cu nu tein an nunnak zoh bu tein kannih zong hi Bawipa sinah kan lungthin dihlak kan au si cu Peter le a hawile kha thawngṭha ngei lo buin kir hmanh selaw lungthin tak tein Jesuh a hngahmi nunnak cu thawngṭha he kan kir lai. Hallelujah. Khrihfabu zong ah hin lungthin tak tein kan dihlak Bawipa kan biak i Bawipa kan i neih ko si cu a lenglei nih zeitin an ka hmu kha poi lo Jesuh Khrih thawngṭha he a kirmi kan si lai. Hallelujah. Jesuh Khrih thawngṭha he a thangmi kan si lai. Cucu Pathian nih a duhmi Khrihfabu si. Cucu Pathian nih a duhmi kan lungthin a si. Cucaah cun ni ni a thazaang ka lak tuk keimah zong e tuni can nan kan pengmi cung ah ka lungtling tuk. Hi bantuk caan hi ka hman bal ve lo. Voi dang cu kan nu le nih an hman tawn le tu zingka cu passport te number tin kan pe le ka lungthin ah keimah zong thazaang ka lak tuk. Bawipa nih hin keimah ca hrin zong hi a hlei khun i ka lungthin ah rian ṭuan rua ka timi cu Jesuh Khrih nei ko tuah hna usih. Kan lungthin dihlak pe tuah hna usih. Kan lungthin dihlak thangṭhat tuah hna usih. Kan lungthin dihlak in neih hna usih law amah kan lungthin dihlak kan pe ko si ahcun Pathian nih khuaruahhar tuah ding ah hin ready te si ko. Hallelujah. Ready te si ko. Bawipa nih a lungthin tak te a hngahmi Mary Magdalene kha ka uar tukmi cu Jesuh Khrih zong hi Mary Magdalene hi a lamkaltu hna hlei a dawt khun hnga maw? E a dawt khun lai tiah ka zum lo. Hi tluk Bible ca chung kan zoh tikah lamkaltu palei nih aa cawlcangmi lawngte kan hmu cu. Mary Magdalene cu Jesuh Khrih nih rawl an ei duh caan ah rawl pemi hna mu an thil suk pia thil suk pia mi hna te khan va si ko cu. Sinatein Jesuh Khrih nih mi lungthin lungthin tak i au mi hna theih cu. Peter sinah zong a lang hmasa lo cu. A lungthin tak te a hngahmi fanu te sinah maw Jesuh Khrih nih a lang hmasa cu. Cu tu nih thazaang lak hna usih ti ka duhmi cu. Jesuh Khrih hi keimah ka hmuh ning ahcun Mary Magdalene hmai ah hi van lang kha aa timmi si hnga maw ti ka duh khua ka ruah ngai. Ziah an dihlak an um lio ah hi Mary Magdalene zong um ve ko lo maka kha a lang ko lo. Zeilawng thengtheng ah dah amah lawng te um lio cu a va lang hnga? Hi ko ruah cu. Lungthin tak te kan au nan hi Jesuh Khrih hi um thiam lo tuah. Hallelujah. Lungthin tak tein Bawipa kan au sia cu Bawipa ṭhut thiam lo dir thiam lo tuah. Lungthin tak tein Bawipa na au ko sia cu Bawipa hi a ṭhu lai lo, a cawl hrin a cawl lai. Cucaah cu Jesuh Khrih a cawlter khawhmi, Jesuh Khrih a kalter khawhmi, Jesuh Khrih a langhter khawhmi nunnak cu lungthin tak tein Jesuh aumi hna nunnak hi si. Hallelujah. Cucaah cu zi kan Bawipa kan Pathian hi kan Khrihfabu ah cawl seh, kan innchungkhar cawl seh, kan nunnak cawl seh ti kan duh si cu kan lungthin hi lungthin tak tein Bawipa hi neih hna selaw lungthin tak tein Bawipa kan pek ko si cu Bawipa aa cawl lai aa phuan lai khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah kan pek ko lai timi te kha tuzingka kan dihlak i hrawm ṭi hna seh ti ka duhmi si. Kan dihlak cung Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Amen.